Maminky, nejde to. Večere, děkuji, k večeri. Na kvači? Mám já, mám pocit, že mám vůbec než ty. Mám. Odběhne regeneračný běh první po pretěku. Nevím, či mě počuji, lebo fakt mega fuka a jsem šťastná. Nevzdala jsem to. Útrok? Streda. Streda odběhané. Teo konečně zaspal po 27 minutách, až zaspal. Bože, tak zle sa mi behalo, ľudia. Zle sa mi dýchalo. Nohy ma bolia, takže nie každý deň je požehnaníčko, či ako sa to hovorí. Ale no, nevzdala som to, keď som cítila, že sa mi chce grcať. Dokončila som aspoň tých 5. Čo ideš robiť, Teo? Chlapce? Zvládol plávanie, odsvážu odmenu? Odmena je jasná? Odmena je jistá. Dobré ránko, vám želáme z Česka. Dobré ránko. Tak, no v Česku, ako vidíte, lebo v sobotu ideme na 50-ku. Tomášovej švagrine? Možno? Ja neviem, čo to je. Je to asi švagrina, no? Ja neviem, tieto vzťahy, to ja nepoznám. Dobre, to neriešte. A ideme sa trochu vykráčať. Dneska budeme kluse. Tomáš chce nejaký 12-kilometrový beh a zajtra chce plávanie. Chceme zaradiť plávanie. No. A ako sa mi darí zapisovanie v tabulkách? Ide mi to celkom. Teda dosť mi to ide. Až som taká, myslím, že psychopatka, že si zapisujem každé jedlo úplne, že proste nechcem podvádzať ani nič, ale držím to druhý týždeň a fakt to ide dole. Úplne som z toho v šoku, že wow. A teraz tuto boli záplavy. Toto všetko bolo inak zaplavené, keď v Česku, a idem sa pozrieť, či sú ešte nejaké zbytky záplav. Sayonara! Poceň k večeři. Kde se nacházíme? Tohle je prosím pěkně pískovna na náklos, kde se těží písek. Kde je ten písek? Například tady. Tady ten je ještě nevytěžený. To predáme, hej! Požička zplatená. Chce někdo písek? Predáme za lacno. Kilo za 2000 eur. To se oplatí. Ti. A ještě jsme běžkali sem, že? Jo, my jsme sem ještě běžkali. A ako si nám napišní, jak běžkám? Tak. Na ní se to tam nezmestilo. Máme randičko. Jo. Ty vole, to jsem byl prdnul. Ty jsi usral? Uj, zase nějaká ryba zdochla. Pojel si prdol pomoc. To by si povedala, kolko už máš za sebou. Kolko pred sebou. Nepověd vám to, Majka, nepověd. Takže Majka má za sebou nějakých 10 pol kilometra, pred sebou asi 1,5. Peší, fúka, Majka pluje a stojí. To počasí fakt za to. Takže, tak. Raz, dva, tri. Aťa. Aťa. Dva, tri. Co dělám? Co dělám, vole? Party, party, party. Martinku, budeš vo vlogu, můžeš? Vos, vítězství. X-Force. Budeme se učit dneska tanček. No, to nebudeme. Budeme se učit tanček. Ne, nebudeme se učit dneska tanček. Já vám musím ukázat něco morbidné. Malé děcko, jakože na vozíku. Jakože prosím. Jako vím, že jsou také děti, ale... Kozi, ukážem tebe. Já vím, jakože
sú detičky na vozíku, on musel to takto robiť. Ja som z toho smutná. Tome! Počkej! Počkej na mne! Ja ťa chci! Počkej, ja ťa chci! Poď sem! Poď sem! Ja ťa chci! Ale môže se máme tu koniec týždňa a to sa vám zobrazí, čo sme robili, čo sme nerobili, klasika. A teraz Matý sa uspáva, idem rýchlo vám strihať vlog, dúfam, že to stihnem. Tfuj, tfuj. A hoďte like, komentár, zdieľajte to a sayonara.